Vinaka, ni sa bula vinaka tale, ni sa kidavaki tiko kina yau ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena veitokoni vinaka nei Total Energies Service Station. Ni sa bula vinaka na sa tekivu sarasara tiko mai qo ena Viti FM Facebook Live kei na Viti FM YouTube channel. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ena frequency na Viti FM 92.2 FM. Ni ko sa sema ga mai ena Viti FM Facebook Live, ena comments, qai biuta toka mai kina na nomu kerekere. Vola ga mai na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca o gadreva me ra nanumi ena sere ena yakavi qo. Na gauna tale ga qo, rau sa semi-final tiko ena Super W competition na noda matatimi ni marama, na Rooster Chicken Fijian Drua, vata kei na timi ni Western Force. Se bera tiko ni se dua vei rau na timi e vakai ena gauna qo. Sa tekivu tiko na nodrau semi-final na timi ni Rooster Chicken Fijian Drua kei na timi ni marama ni Western Force. Ena gauna qo se rau se bera tiko ni se vakai. Ni bula vinaka na lewe.